Coba contoh alat-alat komunikasi. Bukan alat. Terus WhatsApp tapi alatnya apa? Kalau misalkan handphone kan modern. Kalau misalkan tradisionalnya apa? Handphone. Telepon. Siapa yang pernah bikin surat? Buat siapa suratnya?
5. Komunikasi jarak dekat dan bisa jauh kan? Soalnya terbatas oleh sekarang umumnya dua bangku. Oke, contohnya ya. Dinda. Dia kan bangunan loh. Sejarah komunikasi. Paragraf pertama siapa yang mau baca? Oh, mana? Abi, paragraf 3. Sebelumnya, kemarin kan sudah belajar tentang 3 pokok paragraf. Sekarang diskusi lagi tentang 3 pokok paragraf dalam komunikasi. Kemarin kan tentang produksi sandang. Sekarang tentang alat komunikasi. Tugasnya